Imphal East District manung channa Wangkhei Keithel Ashangbi Da Leiba Naharol Sintha Kanglup na Sinduna Leikai Asigi yaona Leikai yaona thangnana leiriba Leikai Singda Kang Hidak Kapthokhre Naharol Sintha Kanglup na Sinduna chathakiba Kang Hidak Kapthokpagi thauramatuda Akoibada Leikai Singda leiriba yum Singda changduna Kang Hidak Kapthokki khongthang aduda Wangkhei Keithel Mapal Ayangpali Road amadi Andrew Parking yauna tongan ba Leikai kayasu Consent K Club Asigi members sing na loudspeaker sizinaduna yumbu singda Kang marum kokshin gadaba mafam sing Takhanduna paktaknana Kang Hidak Kapthokre aying Asagi ahongba lakpagaloinina Kang nasandopa laina sing lagi ngakthoknaba khongthang ase paikhatpani makhatana Wathoba mafam sing da Kang Hidak Kapthokre gani makhatana club asina konba mafam sing amadi thangnana leiriba mafam sing da Kang na marum oiraga sandopa laina sing thengnarabadi smoke kapthokpagi khongthang su paikhatgani hainasu Naharol Sintha Kanglup ki maikei dagi phongdorakli